Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Seigneur Tout-Puissant, Éternel des armées, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance, en nous appuyant sur ta parole qui est vivante et efficace. Aujourd'hui, nous nous tenons sous l'ombre de tes ailes, dévoilés avec foi que tu es notre refuge et notre forteresse. Ton nom est élevé au-dessus de tout nom, et nous cherchons à demeurer dans ton abri, sous ta couverture divine. Père céleste, selon le premier verset du psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, nous choisissons de demeurer en toi, car c'est en ta présence que nous trouvons repos, paix et sécurité. Tu es le Très-Haut, le Tout-Puissant, l'Éternel inébranlable. Aucune force, aucune puissance dans les précieux, sur la terre ou sous la terre, ne peut égaler ton autorité et ton pouvoir. Nous déclarons aujourd'hui que nous habitons dans ton sanctuaire, un lieu où aucun mal ne peut nous atteindre. Seigneur, fais de nos cœurs un temple pour ton esprit, afin que nous soyons toujours en communion avec toi. Nous reconnaissons que vous seul êtes la source de notre protection. Seigneur, comme il est écrit au verset 2, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aujourd'hui, nous faisons cette déclaration avec tout notre être. Seigneur, tu es notre refuge dans les temps d'épreuve, notre forteresse imprenable face aux attaques de l'ennemi, et notre Dieu fidèle en qui nous avons une confiance totale. Nous confessons que nous ne plaçons pas notre espoir dans les choses éphémères de ce monde, mais uniquement en toi, l'Éternel. Ta parole est un rocher solide sur lequel nous bâtissons notre vie. Que notre foi en toi soit inébranlable, Seigneur, même au milieu des tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, nous nous soumettons entièrement à toi. Nous déposons nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs à tes pieds. Comme Jésus l'a enseigné dans la prière, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Nous te demandons, Seigneur, de nous donner la grâce de demeurer dans ton abri et d'accepter ta souveraineté dans chaque aspect de notre vie. Père, nous réclamons la paix que tu as promise dans ton abri. Selon Jean 14h27, tu nous donnes une paix que le monde ne peut offrir. Seigneur, que cette paix repose sur nos cœurs, nos esprits et nos âmes, alors que nous demeurons sous ton ombre. Efface les doutes, les craintes et les inquiétudes qui tentent de nous éloigner de ta présence. Seigneur, nous invoquons la puissance de ta parole, qui est vivante et tranchante comme une épée à double tranchant, Hébreux 4, verset 12. Que ton écriture soit gravée dans nos cœurs et qu'elle devienne un bouclier pour nous protéger contre les mensonges et les attaques de l'ennemi. Seigneur, nous déclarons que nous nous abritons sous ton ombre et que nous marchons avec la pleine armure de Dieu. Éphésiens 6, versets 10 à 18. Saint-Esprit, nous te demandons de remplir nos vies et de nous guider dans cette marche sous l'abri du Très-Haut. Tu es notre consolateur, notre conseiller et notre force. Rends-nous sensibles à ta voix, afin que nous ne nous égarions pas, mais que nous demeurions dans la sécurité de la présence de Dieu. Seigneur, nous te remercions pour ce privilège de pouvoir te chercher et de nous placer sous ton abri. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne craindrons ni les ténèbres, ni les tempêtes, car nous savons que tu es avec nous. Gardez nos cœurs fermes dans cette assurance, Seigneur, et fais de cette prière un fondement solide pour les étapes à venir. Seigneur Tout-Puissant, dans ta parole, tu as promis d'être notre protecteur, celui qui nous garde et nous délivre de tout mal. Aujourd'hui, nous venons réclamer ces promesses pour nos vies, pour nos familles et pour tous ceux que tu as placés sous notre intercession. Nous nous appuyons sur les déclarations de ton Écriture qui ne reviennent jamais à toi sans effet. Ésaïe
55, verset 11. Père céleste, nous croyons que tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu as dit. Seigneur, selon le psaume 91, verset 3, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Nous réclamons ta délivrance aujourd'hui. Libère-nous, Seigneur, des pièges visibles et invisibles que l'ennemi a dressés contre nous. Protège-nous des manipulations, des tromperies et des mensonges qui cherchent à nous détourner de ton chemin. Seigneur, nous savons que tu es celui qui nous libère de la peste, qu'elle soit spirituelle, physique ou émotionnelle. Dans un monde rempli de maladies, d'instabilité et de chaos, nous proclamons que tu es notre remède, notre médecin et notre bouclier contre toute affliction. Seigneur, délivre nos familles, nos amis et nos communautés de tout ce qui cherche à les détruire. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui tentent de nous environner. Seigneur, comme il est écrit au verset 4, « Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Nous venons à toi comme des enfants chercher la protection d'un parent aimant. Seigneur, étends tes ailes sur nous et cache-nous sous ton ombre. Que ta fidélité, Seigneur, soit pour nous un bouclier qui nous protège contre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Nous croyons que tu es une cuirasse qui nous rend invincibles face aux attaques spirituelles et physiques. Seigneur, selon les versets 5 et 6, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous rejetons toute peur, Seigneur, car nous savons que tu es avec nous. La peur n'a pas de place dans nos vies, car ton amour parfait chasse toute crainte. 1 Jean 4, verset 18. Que nos nuits soient paisibles et nos jours remplis de ton assurance. Nous proclamons que nous ne craindrons pas les attaques de l'ennemi, qu'elles viennent dans l'ombre ou en pleine lumière, car nous savons que tu veilles sur nous à chaque instant. Seigneur, nous croyons que tu as tout pouvoir sur les esprits de confusion, de peur et d'oppression, et nous te demandons de les repousser loin de nous. Seigneur, selon les versets 7 et 8, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regardas et tu verras la rétribution des méchants. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, même lorsque tout semble s'écrouler autour de nous. Dans les moments où nous sommes témoins de la destruction et de l'injustice, nous choisissons de garder les yeux fixes sur toi. Tu es notre refuge, Seigneur, et nous croyons que tu nous garderas en sécurité, quelles que soient les circonstances. Père, nous croyons que tu rends justice à ton peuple et que tu es le juge souverain. Seigneur, selon les versets 11 et 12, « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. » Nous te remercions pour les anges que tu envoies pour veiller sur nous. Seigneur, nous invoquons leur assistance dans toutes nos voies. Qu'ils nous guident, nous protègent et nous soutiennent, comme des messagers de ta grâce. Nous prions pour que leur présence soit une barrière infranchissable contre les forces du mal. Seigneur, que ton armée céleste entoure nos foyers, nos lieux de travail et nos lieux de repos. Seigneur, selon le verset 13, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Nous proclamons notre victoire en toi, Seigneur. Tu nous donnes autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. Nous marchons avec assurance, sachant que tu as déjà remporté la victoire sur le péché, la mort et l'enfer. Seigneur, donne-nous le courage de nous tenir fermes dans la foi, même face aux attaques les plus féroces. Nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ. Romains 8, verset 37. Père céleste, nous scellons cette prière dans le sang de Jésus, qui est notre ultime protection. Nous croyons que tout ce que nous avons déclaré aujourd'hui s'accomplira selon ta parole, que ton esprit continue de nous fortifier, de nous guider et de nous garder dans ta paix. Nous nous engageons à rester sous ton abri, sachant que c'est là que nous trouvons la vie,
la sécurité et la victoire. Père céleste, nous venons à toi avec des cœurs remplis de gratitude et de louange. Tu es fidèle, Seigneur, et tes promesses sont infaillibles. Aujourd'hui, nous élevons nos voix pour glorifier ton saint nom, car nous savons que tout ce que nous avons demandé dans la foi s'accomplira selon ta parole. Nous voulons consacrer nos vies à toi, Seigneur, et te rendre gloire pour ton amour et ta fidélité. Seigneur, selon le verset 14, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. » Nous t'aimons, Seigneur, car tu nous as aimés le premier. 1 Jean 4, verset 19. Tu as prouvé ton amour en donnant ton Fils unique, Jésus-Christ, pour nous racheter de nos péchés. Nous te louons pour cet amour inconditionnel et éternel qui dépasse toute compréhension. Seigneur, nous savons que tu es proche de ceux qui t'aiment et que tu réponds à leurs appels. Nous te remercions pour ta protection et pour la délivrance que tu nous as promise. Nous reconnaissons que ton nom est puissant et qu'en t'invoquant, nous trouvons refuge et sécurité. Seigneur, selon le verset 15, « Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. » Nous te louons, Seigneur, car tu es un Dieu qui répond aux prières. Tu n'es pas éloigné, mais proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Seigneur, nous te remercions pour les innombrables fois où tu nous as délivrés des épreuves et des détresses. Nous savons que même dans les moments de souffrance, tu es avec nous soutenant et nous fortifiant. Merci, Seigneur, pour ta fidélité, qui nous inspire à te louer davantage. Merci pour les victoires visibles et invisibles que tu nous as accordées. Nous déclarons que nos vies sont un témoignage de ton intervention divine. Père, selon le verset 16, « Je le rassasierai de longs jours et je lui verrai mon salut. » Seigneur, nous te consacrons nos vies. Nous voulons marcher selon ta volonté et te glorifier dans tout ce que nous faisons. Seigneur, donne-nous la sagesse et la force de vivre des vies qui renvoient ton amour et ta grâce. Que chaque jour que tu nous accordes soit utilisé pour t'honorer et pour accomplir tes desseins. Nous déclarons que nous vivrons longtemps, non seulement en nombre de jours, mais aussi en qualité de vie, car tu es notre source de joie et de satisfaction. Seigneur, montre-nous continuellement ton salut et donne-nous de grandir dans la connaissance de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, nous te louons pour ton règne éternel et ta souveraineté sur toutes choses. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Rien ne peut contrecarrer tes plans et nous te remercions de nous avoir inclus dans ton plan divin. Nous te donnons gloire pour ton contrôle absolu sur nos vies, nos familles, nos communautés et même l'univers entier. Nous confessons que nous ne voulons rien en dehors de toi, Seigneur, car tu es tout ce dont nous avons besoin. Sois exalté au-dessus des cieux et que ta gloire remplisse la terre. Seigneur, nous te protégeons gloire non seulement pour ce que tu as fait, mais aussi pour ce que tu feras. Tu es le Dieu des promesses accomplies et nous savons que tu continues à manifester ta bonté dans nos vies. Merci pour chaque bénédiction, grande ou petite, que nous avons reçue de ta main. Merci pour ta provision, ta guérison et ton esprit qui nous guide. Nous te manifestons gloire, Seigneur, pour les bénédictions futures que nous ne voyons pas encore, mais que nous recevons par la foi. Nous savons que tu es un Père généreux et nous avons confiance que ton plan pour nous est bon. Seigneur, nous nous engageons aujourd'hui à te suivre avec tout notre cœur, toute notre âme et toute notre force. Nous savons que tu recherches des adorateurs qui t'adorent en esprit et en vérité. Jean 4, verset 23. Fais de nous ces adorateurs, Seigneur. Aide-nous à marcher dans l'obéissance à ta parole et à garder la foi, même dans les moments difficiles. Nous t'offrons tout ce que nous avons et tout ce que nous sommes, Seigneur. Utilise-nous pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Seigneur, nous terminons cette prière avec des cœurs remplis de gratitude et d'admiration pour qui tu es. Tu es notre refuge,
notre forteresse et notre Dieu fidèle. Nous déclarons que nous demeurerons sous l'abri du Très-Haut et que nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Sois glorifié, Seigneur, dans tout ce que nous faisons, disons et réfléchissons. Que ton nom soit exalté aujourd'hui. Seigneur Tout-Puissant, Éternel des armées, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance, en nous appuyant sur ta parole qui est vivante et efficace. Aujourd'hui, nous nous tenons sous l'ombre de tes ailes, dévoilés avec foi que tu es notre refuge et notre forteresse. Ton nom est élevé au-dessus de tout nom, et nous cherchons à demeurer dans ton abri, sous ta couverture divine. Père céleste, selon le premier verset du psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, nous choisissons de demeurer en toi, car c'est en ta présence que nous trouvons repos, paix et sécurité. Tu es le Très-Haut, le Tout-Puissant, l'Éternel inébranlable. Aucune force, aucune puissance dans les précieux, sur la terre ou sous la terre, ne peut égaler ton autorité et ton pouvoir. Nous déclarons aujourd'hui que nous habitons dans ton sanctuaire, un lieu où aucun mal ne peut nous atteindre. Seigneur, fais de nos cœurs un temple pour ton esprit, afin que nous soyons toujours en communion avec toi. Nous reconnaissons que vous seul êtes la source de notre protection. Seigneur, comme il est écrit au verset 2, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aujourd'hui, nous faisons cette déclaration avec tout notre être. Seigneur, tu es notre refuge dans les temps d'épreuve, notre forteresse imprenable face aux attaques de l'ennemi, et notre Dieu fidèle en qui nous avons une confiance totale. Nous confessons que nous ne plaçons pas notre espoir dans les choses éphémères de ce monde, mais uniquement en toi, l'Éternel. Ta parole est un rocher solide sur lequel nous bâtissons notre vie. Que notre foi en toi soit inébranlable, Seigneur, même au milieu des tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, nous nous soumettons entièrement à toi. Nous déposons nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs à tes pieds. Comme Jésus l'a enseigné dans la prière, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Nous te demandons, Seigneur, de nous donner la grâce de demeurer dans ton abri et d'accepter ta souveraineté dans chaque aspect de notre vie. Père, nous réclamons la paix que tu as promise dans ton abri. Selon Jean 14h27, tu nous donnes une paix que le monde ne peut offrir. Seigneur, que cette paix repose sur nos cœurs, nos esprits et nos âmes alors que nous demeurons sous ton ombre. Efface les doutes, les craintes et les inquiétudes qui tentent de nous éloigner de ta présence. Seigneur, nous invoquons la puissance de ta parole, qui est vivante et tranchante comme une épée à double tranchant, Hébreux 4, verset 12. Que ton écriture soit gravée dans nos cœurs et qu'elle devienne un bouclier pour nous protéger contre les mensonges et les attaques de l'ennemi. Seigneur, nous déclarons que nous nous abritons sous ton ombre et que nous marchons avec la pleine armure de Dieu. Éphésiens 6, versets 10 à 18. Saint-Esprit, nous te demandons de remplir nos vies et de nous guider dans cette marche sous l'abri du Très-Haut. Tu es notre consolateur, notre conseiller et notre force. Rends-nous sensibles à ta voix, afin que nous ne nous égarions pas, mais que nous demeurions dans la sécurité de la présence de Dieu. Seigneur, nous te remercions pour ce privilège de pouvoir te chercher et de nous placer sous ton abri. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne craindrons ni les ténèbres, ni les tempêtes, car nous savons que tu es avec nous. Gardez nos cœurs fermes dans cette assurance, Seigneur, et fais de cette prière un fondement solide pour les étapes à venir. Seigneur Tout-Puissant, dans ta parole, tu as promis d'être notre protecteur, celui qui nous garde et nous délivre de tout mal. Aujourd'hui, nous venons réclamer ces promesses pour nos vies, pour nos familles et pour tous ceux que tu as placés sous notre intercession. Nous nous appuyons sur les déclarations de ton Écriture qui ne reviennent jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Père céleste, nous croyons que tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu as dit. Seigneur,
selon le psaume 91, verset 3, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Nous réclamons ta délivrance aujourd'hui. Libère-nous, Seigneur, des pièges visibles et invisibles que l'ennemi a dressés contre nous. Protège-nous des manipulations, des tromperies et des mensonges qui cherchent à nous détourner de ton chemin. Seigneur, nous savons que tu es celui qui nous libère de la peste, qu'elle soit spirituelle, physique ou émotionnelle. Dans un monde rempli de maladies, d'instabilité et de chaos, nous proclamons que tu es notre remède, notre médecin et notre bouclier contre toute affliction. Seigneur, délivre nos familles, nos amis et nos communautés de tous ceux qui cherchent à les détruire. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui tentent de nous environner. Seigneur, comme il est écrit au verset 4, « Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Nous venons à toi comme des enfants chercher la protection d'un parent aimant. Seigneur, étends tes ailes sur nous et cache-nous sous ton ombre. Que ta fidélité, Seigneur, soit pour nous un bouclier qui nous protège contre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Nous croyons que tu es une cuirasse qui nous rend invincibles face aux attaques spirituelles et physiques. Seigneur, selon les versets 5 et 6, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous rejetons toute peur, Seigneur, car nous savons que tu es avec nous. La peur n'a pas de place dans nos vies, car ton amour parfait chasse toute crainte. 1 Jean 4, verset 18. Que nos nuits soient paisibles et nos jours remplis de ton assurance. Nous proclamons que nous ne craindrons pas les attaques de l'ennemi, qu'elles viennent dans l'ombre ou en pleine lumière, car nous savons que tu veilles sur nous à chaque instant. Seigneur, nous croyons que tu as tout pouvoir sur les esprits de confusion, de peur et d'oppression, et nous te demandons de les repousser loin de nous. Seigneur, selon les versets 7 et 8, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regardas et tu verras la rétribution des méchants. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, même lorsque tout semble s'écrouler autour de nous. Dans les moments où nous sommes témoins de la destruction et de l'injustice, nous choisissons de garder les yeux fixes sur toi. Tu es notre refuge, Seigneur, et nous croyons que tu nous garderas en sécurité, quelles que soient les circonstances. Père, nous croyons que tu rends justice à ton peuple et que tu es le juge souverain. Seigneur, selon les versets 11 et 12, « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. » Nous te remercions pour les anges que tu envoies pour veiller sur nous. Seigneur, nous invoquons leur assistance dans toutes nos voies. Qu'ils nous guident, nous protègent et nous soutiennent, comme des messagers de ta grâce. Nous prions pour que leur présence soit une barrière infranchissable contre les forces du mal. Seigneur, que ton armée céleste entoure nos foyers, nos lieux de travail et nos lieux de repos. Seigneur, selon le verset 13, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Nous proclamons notre victoire en toi, Seigneur. Tu nous donnes autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. Nous marchons avec assurance, sachant que tu as déjà remporté la victoire sur le péché, la mort et l'enfer. Seigneur, donne-nous le courage de nous tenir fermes dans la foi, même face aux attaques les plus féroces. Nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ. Romains 8, verset 37. Père céleste, nous scellons cette prière dans le sang de Jésus, qui est notre ultime protection. Nous croyons que tout ce que nous avons déclaré aujourd'hui s'accomplira selon ta parole, que ton esprit continue de nous fortifier, de nous guider et de nous garder dans ta paix. Nous nous engageons à rester sous ton abri, sachant que c'est là que nous trouvons la vie, la sécurité et la victoire. Père céleste,
Nous venons à toi avec des cœurs remplis de gratitude et de louange. Tu es fidèle, Seigneur, et tes promesses sont infaillibles. Aujourd'hui, nous élevons nos voix pour glorifier ton saint nom, car nous savons que tout ce que nous avons demandé dans la foi s'accomplira selon ta parole. Nous voulons consacrer nos vies à toi, Seigneur, et te rendre gloire pour ton amour et ta fidélité. Seigneur, selon le verset 14, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. » Nous t'aimons, Seigneur, car tu nous as aimés le premier. 1 Jean 4, verset 19. Tu as prouvé ton amour en donnant ton Fils unique, Jésus-Christ, pour nous racheter de nos péchés. Nous te louons pour cet amour inconditionnel et éternel qui dépasse toute compréhension. Seigneur, nous savons que tu es proche de ceux qui t'aiment et que tu réponds à leurs appels. Nous te remercions pour ta protection et pour la délivrance que tu nous as promise. Nous reconnaissons que ton nom est puissant et qu'en t'invoquant, nous trouvons refuge et sécurité. Seigneur, selon le verset 15, « Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. » Nous te louons, Seigneur, car tu es un Dieu qui répond aux prières. Tu n'es pas éloigné, mais proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Seigneur, nous te remercions pour les innombrables fois où tu nous as délivrés des épreuves et des détresses. Nous savons que même dans les moments de souffrance, tu es avec nous, nous soutenant et nous fortifiant. Merci, Seigneur, pour ta fidélité, qui nous inspire à te louer davantage. Merci pour les victoires visibles et invisibles que tu nous as accordées. Nous déclarons que nos vies sont un témoignage de ton intervention divine. Père, selon le verset 16, « Je le rassasierai de longs jours et je lui verrai mon salut. » Seigneur, nous te consacrons nos vies. Nous voulons marcher selon ta volonté et te glorifier dans tout ce que nous faisons. Seigneur, donne-nous la sagesse et la force de vivre des vies qui renvoient ton amour et ta grâce. Que chaque jour que tu nous accordes soit utilisé pour t'honorer et pour accomplir tes desseins. Nous déclarons que nous vivrons longtemps, non seulement en nombre de jours, mais aussi en qualité de vie, car tu es notre source de joie et de satisfaction. Seigneur, montre-nous continuellement ton salut et donne-nous de grandir dans la connaissance de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, nous te louons pour ton règne éternel et ta souveraineté sur toutes choses. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Rien ne peut contrecarrer tes plans et nous te remercions de nous avoir inclus dans ton plan divin. Nous te donnons gloire pour ton contrôle absolu sur nos vies, nos familles, nos communautés et même l'univers entier. Nous confessons que nous ne voulons rien en dehors de toi, Seigneur, car tu es tout ce dont nous avons besoin. Sois exalté au-dessus des cieux et que ta gloire remplisse la terre. Seigneur, nous te protégeons gloire non seulement pour ce que tu as fait, mais aussi pour ce que tu feras. Tu es le Dieu des promesses accomplies et nous savons que tu continues à manifester ta bonté dans nos vies. Merci pour chaque bénédiction, grande ou petite, que nous avons reçue de ta main. Merci pour ta provision, ta guérison et ton esprit qui nous guide. Nous te manifestons gloire, Seigneur, pour les bénédictions futures que nous ne voyons pas encore, mais que nous recevons par la foi. Nous savons que tu es un Père généreux et nous avons confiance que ton plan pour nous est bon. Seigneur, nous nous engageons aujourd'hui à te suivre avec tout notre cœur, toute notre âme et toute notre force. Nous savons que tu recherches des adorateurs qui t'adorent en esprit et en vérité. Jean 4, verset 23. Fais de nous ces adorateurs, Seigneur. Aide-nous à marcher dans l'obéissance à ta parole et à garder la foi, même dans les moments difficiles. Nous t'offrons tout ce que nous avons et tout ce que nous sommes, Seigneur. Utilise-nous pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Seigneur, nous terminons cette prière avec des cœurs remplis de gratitude et d'admiration pour qui tu es. Tu es notre refuge, notre forteresse et notre Dieu fidèle.
nous déclarons que nous demeurerons sous l'abri du Très-Haut et que nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Sois glorifié, Seigneur, dans tout ce que nous faisons, disons et réfléchissons. Que ton nom soit exalté aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Éternel des armées, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance, en nous appuyant sur ta parole qui est vivante et efficace. Aujourd'hui, nous nous tenons sous l'ombre de tes ailes, dévoilés avec foi que tu es notre refuge et notre forteresse. Ton nom est élevé au-dessus de tout nom, et nous cherchons à demeurer dans ton abri, sous ta couverture divine. Père céleste, selon le premier verset du psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, nous choisissons de demeurer en toi, car c'est en ta présence que nous trouvons repos, paix et sécurité. Tu es le Très-Haut, le Tout-Puissant, l'Éternel inébranlable. Aucune force, aucune puissance dans les précieux, sur la terre ou sous la terre, ne peut égaler ton autorité et ton pouvoir. Nous déclarons aujourd'hui que nous habitons dans ton sanctuaire, un lieu où aucun mal ne peut nous atteindre. Seigneur, fais de nos cœurs un temple pour ton esprit, afin que nous soyons toujours en communion avec toi. Nous reconnaissons que vous seul êtes la source de notre protection. Seigneur, comme il est écrit au verset 2, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aujourd'hui, nous faisons cette déclaration avec tout notre être. Seigneur, tu es notre refuge dans les temps d'épreuve, notre forteresse imprenable face aux attaques de l'ennemi, et notre Dieu fidèle en qui nous avons une confiance totale. Nous confessons que nous ne plaçons pas notre espoir dans les choses éphémères de ce monde, mais uniquement en toi, l'Éternel. Ta parole est un rocher solide sur lequel nous bâtissons notre vie. Que notre foi en toi soit inébranlable, Seigneur, même au milieu des tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, nous nous soumettons entièrement à toi. Nous déposons nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs à tes pieds. Comme Jésus l'a enseigné dans la prière, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Nous te demandons, Seigneur, de nous donner la grâce de demeurer dans ton abri et d'accepter ta souveraineté dans chaque aspect de notre vie. Père, nous réclamons la paix que tu as promise dans ton abri. Selon Jean 14h27, tu nous donnes une paix que le monde ne peut offrir. Seigneur, que cette paix repose sur nos cœurs, nos esprits et nos âmes, alors que nous demeurons sous ton ombre. Efface les doutes, les craintes et les inquiétudes qui tentent de nous éloigner de ta présence. Seigneur, nous invoquons la puissance de ta parole, qui est vivante et tranchante comme une épée à double tranchant, Hébreux 4, verset 12. Que ton écriture soit gravée dans nos cœurs et qu'elle devienne un bouclier pour nous protéger contre les mensonges et les attaques de l'ennemi. Seigneur, nous déclarons que nous nous abritons sous ton ombre et que nous marchons avec la pleine armure de Dieu. Éphésiens 6, versets 10 à 18. Saint-Esprit, nous te demandons de remplir nos vies et de nous guider dans cette marche sous l'abri du Très-Haut. Tu es notre consolateur, notre conseiller et notre force. Rends-nous sensibles à ta voix, afin que nous ne nous égarions pas, mais que nous demeurions dans la sécurité de la présence de Dieu. Seigneur, nous te remercions pour ce privilège de pouvoir te chercher et de nous placer sous ton abri. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne craindrons ni les ténèbres, ni les tempêtes, car nous savons que tu es avec nous. Gardez nos cœurs fermes dans cette assurance, Seigneur, et fais de cette prière un fondement solide pour les étapes à venir. Seigneur Tout-Puissant, dans ta parole, tu as promis d'être notre protecteur, celui qui nous garde et nous délivre de tout mal. Aujourd'hui, nous venons réclamer ces promesses pour nos vies, pour nos familles et pour tous ceux que tu as placés sous notre intercession. Nous nous appuyons sur les déclarations de ton écriture qui ne reviennent jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Père céleste, nous croyons que tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu as dit. Seigneur,
selon le psaume 91, verset 3, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Nous réclamons ta délivrance aujourd'hui. Libère-nous, Seigneur, des pièges visibles et invisibles que l'ennemi a dressés contre nous. Protège-nous des manipulations, des tromperies et des mensonges qui cherchent à nous détourner de ton chemin. Seigneur, nous savons que tu es celui qui nous libère de la peste, qu'elle soit spirituelle, physique ou émotionnelle. Dans un monde rempli de maladies, d'instabilité et de chaos, nous proclamons que tu es notre remède, notre médecin et notre bouclier contre toute affliction. Seigneur, délivre nos familles, nos amis et nos communautés de tout ce qui cherche à les détruire. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui tentent de nous environner. Seigneur, comme il est écrit au verset 4, « Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Nous venons à toi comme des enfants chercher la protection d'un parent aimant. Seigneur, étends tes ailes sur nous et cache-nous sous ton ombre. Que ta fidélité, Seigneur, soit pour nous un bouclier qui nous protège contre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Nous croyons que tu es une cuirasse qui nous rend invincibles face aux attaques spirituelles et physiques. Seigneur, selon les versets 5 et 6, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous rejetons toute peur, Seigneur, car nous savons que tu es avec nous. La peur n'a pas de place dans nos vies, car ton amour parfait chasse toute crainte. 1 Jean 4, verset 18. Que nos nuits soient paisibles et nos jours remplis de ton assurance. Nous proclamons que nous ne craindrons pas les attaques de l'ennemi, qu'elles viennent dans l'ombre ou en pleine lumière, car nous savons que tu veilles sur nous à chaque instant. Seigneur, nous croyons que tu as tout pouvoir sur les esprits de confusion, de peur et d'oppression, et nous te demandons de les repousser loin de nous. Seigneur, selon les versets 7 et 8, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regardas et tu verras la rétribution des méchants. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, même lorsque tout semble s'écrouler autour de nous. Dans les moments où nous sommes témoins de la destruction et de l'injustice, nous choisissons de garder les yeux fixes sur toi. Tu es notre refuge, Seigneur, et nous croyons que tu nous garderas en sécurité, quelles que soient les circonstances. Père, nous croyons que tu rends justice à ton peuple et que tu es le juge souverain. Seigneur, selon les versets 11 et 12, « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. » Nous te remercions pour les anges que tu envoies pour veiller sur nous. Seigneur, nous invoquons leur assistance dans toutes nos voies. Qu'ils nous guident, nous protègent et nous soutiennent, comme des messagers de ta grâce. Nous prions pour que leur présence soit une barrière infranchissable contre les forces du mal. Seigneur, que ton armée céleste entoure nos foyers, nos lieux de travail et nos lieux de repos. Seigneur, selon le verset 13, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Nous proclamons notre victoire en toi, Seigneur. Tu nous donnes autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. Nous marchons avec assurance, sachant que tu as déjà remporté la victoire sur le péché, la mort et l'enfer. Seigneur, donne-nous le courage de nous tenir fermes dans la foi, même face aux attaques les plus féroces. Nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ. Romains 8, verset 37. Père céleste, nous scellons cette prière dans le sang de Jésus, qui est notre ultime protection. Nous croyons que tout ce que nous avons déclaré aujourd'hui s'accomplira selon ta parole, que ton esprit continue de nous fortifier, de nous guider et de nous garder dans ta paix. Nous nous engageons à rester sous ton abri, sachant que c'est là que nous trouvons la vie, la sécurité et la victoire. Père céleste, nous venons à toi avec des cœurs remplis de gratitude et de louange. Tu es fidèle, Seigneur,
et tes promesses sont infaillibles. Aujourd'hui, nous élevons nos voix pour glorifier ton saint nom, car nous savons que tout ce que nous avons demandé dans la foi s'accomplira selon ta parole. Nous voulons consacrer nos vies à toi, Seigneur, et te rendre gloire pour ton amour et ta fidélité. Seigneur, selon le verset 14, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. » Nous t'aimons, Seigneur, car tu nous as aimés le premier. 1 Jean 4, verset 19. Tu as prouvé ton amour en donnant ton Fils unique, Jésus-Christ, pour nous racheter de nos péchés. Nous te louons pour cet amour inconditionnel et éternel qui dépasse toute compréhension. Seigneur, nous savons que tu es proche de ceux qui t'aiment et que tu réponds à leurs appels. Nous te remercions pour ta protection et pour la délivrance que tu nous as promise. Nous reconnaissons que ton nom est puissant et qu'en t'invoquant, nous trouvons refuge et sécurité. Seigneur, selon le verset 15, « Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. » Nous te louons, Seigneur, car tu es un Dieu qui répond aux prières. Tu n'es pas éloigné, mais proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Seigneur, nous te remercions pour les innombrables fois où tu nous as délivrés des épreuves et des détresses. Nous savons que même dans les moments de souffrance, tu es avec nous, nous soutenant et nous fortifiant. Merci, Seigneur, pour ta fidélité, qui nous inspire à te louer davantage. Merci pour les victoires visibles et invisibles que tu nous as accordées. Nous déclarons que nos vies sont un témoignage de ton intervention divine. Père, selon le verset 16, « Je le rassasierai de longs jours et je lui verrai mon salut. » Seigneur, nous te consacrons nos vies. Nous voulons marcher selon ta volonté et te glorifier dans tout ce que nous faisons. Seigneur, donne-nous la sagesse et la force de vivre des vies qui renvoient ton amour et ta grâce. Que chaque jour que tu nous accordes soit utilisé pour t'honorer et pour accomplir tes desseins. Nous déclarons que nous vivrons longtemps, non seulement en nombre de jours, mais aussi en qualité de vie, car tu es notre source de joie et de satisfaction. Seigneur, montre-nous continuellement ton salut et donne-nous de grandir dans la connaissance de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, nous te louons pour ton règne éternel et ta souveraineté sur toutes choses. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Rien ne peut contrecarrer tes plans et nous te remercions de nous avoir inclus dans ton plan divin. Nous te donnons gloire pour ton contrôle absolu sur nos vies, nos familles, nos communautés et même l'univers entier. Nous confessons que nous ne voulons rien en dehors de toi, Seigneur, car tu es tout ce dont nous avons besoin. Sois exalté au-dessus des cieux et que ta gloire remplisse la terre. Seigneur, nous te protégeons gloire non seulement pour ce que tu as fait, mais aussi pour ce que tu feras. Tu es le Dieu des promesses accomplies et nous savons que tu continues à manifester ta bonté dans nos vies. Merci pour chaque bénédiction, grande ou petite, que nous avons reçue de ta main. Merci pour ta provision, ta guérison et ton esprit qui nous guide. Nous te manifestons gloire, Seigneur, pour les bénédictions futures que nous ne voyons pas encore, mais que nous recevons par la foi. Nous savons que tu es un Père généreux et nous avons confiance que ton plan pour nous est bon. Seigneur, nous nous engageons aujourd'hui à te suivre avec tout notre cœur, toute notre âme et toute notre force. Nous savons que tu recherches des adorateurs qui t'adorent en esprit et en vérité. Jean 4, verset 23. Fais de nous ces adorateurs, Seigneur. Aide-nous à marcher dans l'obéissance à ta parole et à garder la foi, même dans les moments difficiles. Nous t'offrons tout ce que nous avons et tout ce que nous sommes, Seigneur. Utilise-nous pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Seigneur, nous terminons cette prière avec des cœurs remplis de gratitude et d'admiration pour qui tu es. Tu es notre refuge, notre forteresse et notre Dieu fidèle. Nous déclarons que nous demeurerons sous l'abri du Très-Haut et que nous ne craindrons aucun mal, car
tu es avec nous. Sois glorifié, Seigneur, dans tout ce que nous faisons, disons et réfléchissons. Que ton nom soit exalté aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Éternel des armées, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance, en nous appuyant sur ta parole qui est vivante et efficace. Aujourd'hui, nous nous tenons sous l'ombre de tes ailes, dévoilés avec foi que tu es notre refuge et notre forteresse. Ton nom est élevé au-dessus de tout nom, et nous cherchons à demeurer dans ton abri, sous ta couverture divine. Père céleste, selon le premier verset du psaume 91, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Seigneur, nous choisissons de demeurer en toi, car c'est en ta présence que nous trouvons repos, paix et sécurité. Tu es le Très-Haut, le Tout-Puissant, l'Éternel inébranlable. Aucune force, aucune puissance dans les précieux, sur la terre ou sous la terre, ne peut égaler ton autorité et ton pouvoir. Nous déclarons aujourd'hui que nous habitons dans ton sanctuaire, un lieu où aucun mal ne peut nous atteindre. Seigneur, fais de nos cœurs un temple pour ton esprit, afin que nous soyons toujours en communion avec toi. Nous reconnaissons que vous seul êtes la source de notre protection. Seigneur, comme il est écrit au verset 2, « Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Aujourd'hui, nous faisons cette déclaration avec tout notre être. Seigneur, tu es notre refuge dans les temps d'épreuve, notre forteresse imprenable face aux attaques de l'ennemi et notre Dieu fidèle en qui nous avons une confiance totale. Nous confessons que nous ne plaçons pas notre espoir dans les choses éphémères de ce monde, mais uniquement en toi, l'Éternel. Ta parole est un rocher solide sur lequel nous bâtissons notre vie. Que notre foi en toi soit inébranlable, Seigneur, même au milieu des tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, nous nous soumettons entièrement à toi. Nous déposons nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs à tes pieds. Comme Jésus l'a enseigné dans la prière, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Nous te demandons, Seigneur, de nous donner la grâce de demeurer dans ton abri et d'accepter ta souveraineté dans chaque aspect de notre vie. Père, nous réclamons la paix que tu as promise dans ton abri. Selon Jean 14h27, tu nous donnes une paix que le monde ne peut offrir. Seigneur, que cette paix repose sur nos cœurs, nos esprits et nos âmes, alors que nous demeurons sous ton ombre. Efface les doutes, les craintes et les inquiétudes qui tentent de nous éloigner de ta présence. Seigneur, nous invoquons la puissance de ta parole, qui est vivante et tranchante comme une épée à double tranchant, Hébreux 4, verset 12. Que ton écriture soit gravée dans nos cœurs et qu'elle devienne un bouclier pour nous protéger contre les mensonges et les attaques de l'ennemi. Seigneur, nous déclarons que nous nous abritons sous ton ombre et que nous marchons avec la pleine armure de Dieu. Éphésiens 6, versets 10 à 18. Saint-Esprit, nous te demandons de remplir nos vies et de nous guider dans cette marche sous l'abri du Très-Haut. Tu es notre consolateur, notre conseiller et notre force. Rends-nous sensibles à ta voix, afin que nous ne nous égarions pas, mais que nous demeurions dans la sécurité de la présence de Dieu. Seigneur, nous te remercions pour ce privilège de pouvoir te chercher et de nous placer sous ton abri. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne craindrons ni les ténèbres, ni les tempêtes, car nous savons que tu es avec nous. Gardez nos cœurs fermes dans cette assurance, Seigneur, et fais de cette prière un fondement solide pour les étapes à venir. Seigneur Tout-Puissant, dans ta parole, tu as promis d'être notre protecteur, celui qui nous garde et nous délivre de tout mal. Aujourd'hui, nous venons réclamer ces promesses pour nos vies, pour nos familles et pour tous ceux que tu as placés sous notre intercession. Nous nous appuyons sur les déclarations de ton Écriture qui ne reviennent jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Père céleste, nous croyons que tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu as dit. Seigneur, selon le psaume 91, verset 3, « Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur,
de la peste et de ses ravages. Nous réclamons ta délivrance aujourd'hui. Libère-nous, Seigneur, des pièges visibles et invisibles que l'ennemi a dressés contre nous. Protège-nous des manipulations, des tromperies et des mensonges qui cherchent à nous détourner de ton chemin. Seigneur, nous savons que tu es celui qui nous libère de la peste, qu'elle soit spirituelle, physique ou émotionnelle. Dans un monde rempli de maladies, d'instabilité et de chaos, nous proclamons que tu es notre remède, notre médecin et notre bouclier contre toute affliction. Seigneur, délivre nos familles, nos amis et nos communautés de tout ce qui cherche à les détruire. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui tentent de nous environner. Seigneur, comme il est écrit au verset 4, « Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Nous venons à toi comme des enfants chercher la protection d'un parent aimant. Seigneur, étends tes ailes sur nous et cache-nous sous ton ombre. Que ta fidélité, Seigneur, soit pour nous un bouclier qui nous protège contre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Nous croyons que tu es une cuirasse qui nous rend invincibles face aux attaques spirituelles et physiques. Seigneur, selon les versets 5 et 6, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous rejetons toute peur, Seigneur, car nous savons que tu es avec nous. La peur n'a pas de place dans nos vies, car ton amour parfait chasse toute crainte. 1 Jean 4, verset 18. Que nos nuits soient paisibles et nos jours remplis de ton assurance. Nous proclamons que nous ne craindrons pas les attaques de l'ennemi, qu'elles viennent dans l'ombre ou en pleine lumière, car nous savons que tu veilles sur nous à chaque instant. Seigneur, nous croyons que tu as tout pouvoir sur les esprits de confusion, de peur et d'oppression, et nous te demandons de les repousser loin de nous. Seigneur, selon les versets 7 et 8, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regardas et tu verras la rétribution des méchants. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, même lorsque tout semble s'écrouler autour de nous. Dans les moments où nous sommes témoins de la destruction et de l'injustice, nous choisissons de garder les yeux fixes sur toi. Tu es notre refuge, Seigneur, et nous croyons que tu nous garderas en sécurité, quelles que soient les circonstances. Père, nous croyons que tu rends justice à ton peuple et que tu es le juge souverain. Seigneur, selon les versets 11 et 12, « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. » Nous te remercions pour les anges que tu envoies pour veiller sur nous. Seigneur, nous invoquons leur assistance dans toutes nos voies. Qu'ils nous guident, nous protègent et nous soutiennent, comme des messagers de ta grâce. Nous prions pour que leur présence soit une barrière infranchissable contre les forces du mal. Seigneur, que ton armée céleste entoure nos foyers, nos lieux de travail et nos lieux de repos. Seigneur, selon le verset 13, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Nous proclamons notre victoire en toi, Seigneur. Tu nous donnes autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. Nous marchons avec assurance, sachant que tu as déjà remporté la victoire sur le péché, la mort et l'enfer. Seigneur, donne-nous le courage de nous tenir fermes dans la foi, même face aux attaques les plus féroces. Nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ. Romains 8, verset 37. Père céleste, nous scellons cette prière dans le sang de Jésus, qui est notre ultime protection. Nous croyons que tout ce que nous avons déclaré aujourd'hui s'accomplira selon ta parole, que ton esprit continue de nous fortifier, de nous guider et de nous garder dans ta paix. Nous nous engageons à rester sous ton abri, sachant que c'est là que nous trouvons la vie, la sécurité et la victoire. Père céleste, nous venons à toi avec des cœurs remplis de gratitude et de louange. Tu es fidèle, Seigneur, et tes promesses sont infaillibles. Aujourd'hui, nous élevons nos voix
pour glorifier ton saint nom, car nous savons que tout ce que nous avons demandé dans la foi s'accomplira selon ta parole. Nous voulons consacrer nos vies à toi, Seigneur, et te rendre gloire pour ton amour et ta fidélité. Seigneur, selon le verset 14, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. » Nous t'aimons, Seigneur, car tu nous as aimés le premier. 1 Jean 4, verset 19. Tu as prouvé ton amour en donnant ton Fils unique, Jésus-Christ, pour nous racheter de nos péchés. Nous te louons pour cet amour inconditionnel et éternel qui dépasse toute compréhension. Seigneur, nous savons que tu es proche de ceux qui t'aiment et que tu réponds à leurs appels. Nous te remercions pour ta protection et pour la délivrance que tu nous as promise. Nous reconnaissons que ton nom est puissant et qu'en t'invoquant, nous trouvons refuge et sécurité. Seigneur, selon le verset 15, « Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. » Nous te louons, Seigneur, car tu es un Dieu qui répond aux prières. Tu n'es pas éloigné, mais proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Seigneur, nous te remercions pour les innombrables fois où tu nous as délivrés des épreuves et des détresses. Nous savons que même dans les moments de souffrance, tu es avec nous, nous soutenant et nous fortifiant. Merci, Seigneur, pour ta fidélité, qui nous inspire à te louer davantage. Merci pour les victoires visibles et invisibles que tu nous as accordées. Nous déclarons que nos vies sont un témoignage de ton intervention divine. Père, selon le verset 16, « Je le rassasierai de longs jours et je lui verrai mon salut. » Seigneur, nous te consacrons nos vies. Nous voulons marcher selon ta volonté et te glorifier dans tout ce que nous faisons. Seigneur, donne-nous la sagesse et la force de vivre des vies qui renvoient ton amour et ta grâce. Que chaque jour que tu nous accordes soit utilisé pour t'honorer et pour accomplir tes desseins. Nous déclarons que nous vivrons longtemps, non seulement en nombre de jours, mais aussi en qualité de vie, car tu es notre source de joie et de satisfaction. Seigneur, montre-nous continuellement ton salut et donne-nous de grandir dans la connaissance de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, nous te louons pour ton règne éternel et ta souveraineté sur toutes choses. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Rien ne peut contrecarrer tes plans et nous te remercions de nous avoir inclus dans ton plan divin. Nous te donnons gloire pour ton contrôle absolu sur nos vies, nos familles, nos communautés et même l'univers entier. Nous confessons que nous ne voulons rien en dehors de toi, Seigneur, car tu es tout ce dont nous avons besoin. Sois exalté au-dessus des cieux et que ta gloire remplisse la terre. Seigneur, nous te protégeons gloire non seulement pour ce que tu as fait, mais aussi pour ce que tu feras. Tu es le Dieu des promesses accomplies et nous savons que tu continues à manifester ta bonté dans nos vies. Merci pour chaque bénédiction, grande ou petite, que nous avons reçue de ta main. Merci pour ta provision, ta guérison et ton esprit qui nous guide. Nous te manifestons gloire, Seigneur, pour les bénédictions futures que nous ne voyons pas encore, mais que nous recevons par la foi. Nous savons que tu es un Père généreux et nous avons confiance que ton plan pour nous est bon. Seigneur, nous nous engageons aujourd'hui à te suivre avec tout notre cœur, toute notre âme et toute notre force. Nous savons que tu recherches des adorateurs qui t'adorent en esprit et en vérité. Jean 4, verset 23. Fais de nous ces adorateurs, Seigneur. Aide-nous à marcher dans l'obéissance à ta parole et à garder la foi, même dans les moments difficiles. Nous t'offrons tout ce que nous avons et tout ce que nous sommes, Seigneur. Utilise-nous pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Seigneur, nous terminons cette prière avec des cœurs remplis de gratitude et d'admiration pour qui tu es. Tu es notre refuge, notre forteresse et notre Dieu fidèle. Nous déclarons que nous demeurerons sous l'abri du Très-Haut et que nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Sois glorifié, Seigneur, dans tout ce que nous faisons,
disons et réfléchissons. Que ton nom soit exalté aujourd'hui et pour toujours. Amen. Gloire au Saint-Esprit, qui nous guide, nous fortifie et nous inspire, qui est notre consolateur et notre force, qui nous enseigne toutes choses et nous mène dans la vérité tout entière. Gloire à toi, Esprit de Dieu, qui vient en nous et dans l'Église, réchauffe nos cœurs, éclaire nos esprits et renouvelle le monde par ta présence divine. Nous te proposons grâce pour ta puissance, ta sagesse et ta paix, que ton action sanctifie nos vies et nous préparons à l'éternité. Que ta lumière brille en nous et que nous vivions selon ta volonté, dans la gloire de Dieu le Père, par Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen.